Halo semua, jadi yang dibutuhkan alatnya hanya ini, sebuah ELCO atau elektrolit kapasitor atau kapasitor elektrolit sama aja, dan saya tambah 2 jepit buaya kecil aja ya. Ini LM ya, kita buang aja ya, itu kode harga sama penjualnya. ELCO nya ukurannya 50 volt 10.000 mikrofarad ya. Semakin besar faradnya itu semakin bagus karena untuk media penyimpanan ya. Ini contoh, faradnya yang kecil hanya 330 mikrofarad tapi voltasenya besar 200 volt. Voltasenya kita cukup 50 saja, bahkan 25 juga sudah cukup ya, karena di sepeda motor itu voltasenya hanya di 12 volt atau maksimal ya 14 volt ya. Kecuali kelistrikan motor yang rusak ya, bisa lebih tinggi, makanya untuk jaga-jaga kita kasih 50 volt. Oke, kita pasang jepit buayanya. Sebetulnya ini opsional ya teman-teman, nggak pakai jepit buaya juga bisa, tapi biar lebih mudah pemasangan dan pelepasan ya, secara manual aja ini tanpa kita solder, langsung kita pasang antara kabel dan ELCO nya. Oke, mulai kita lilitkan atau kita pasang. Hitam di ELCO yang ada stripnya, ini strip menandakan kutub negatif di ELCO nya. Kita putar saja dengan lebih yang kuat ya. Kebetulan ini ELCO kakinya ini panjang ya, jadi mudah sekali disambungkan dengan kabel seperti ini. Biar rapi kita potong. Oke, yang satunya kutub positifnya, karena kabel adanya saya punya warna biru, lebih bagus kalau pakai warna merah ya, biar ketahuan positif dan negatifnya, dan disolasi ya kalau lebih amannya. Kebetulan ini saya cari-cari solasinya ke triwal tidak ketemu, maka sementara seperti ini dulu nggak masalah. Oke, ini saya menggunakan kabel ukuran 25 cm, lebih dari cukup ya, kurang dari 20 cm juga muat atau cukup. Kita pasang jepit buayanya. Teman-teman yang punya solder bisa juga disolder, cuma untuk kebutuhan pemasangan ampere besar, arus besar, itu sebetulnya tidak disarankan menggunakan solder ya, karena nanti biasanya akan panas dan solder itu cenderung bisa lepas kalau panas ya. Biasanya modelnya hanya model jepit seperti ini atau model menggunakan sekun ya. Pokoknya yang penting kuat, nempel kuat antara kabel dengan jepit buayanya ini.